nikho helou atiuvin, khat ahin polut uvin, khat jong chu einga dan u ahin, einga lal u ham, ana nung che kit tauvin. Timing chu hilou ahin, ahijongle hita chu ana nung che kit jing u jongle nom akisa kit deh poi. Ipi hile kho helou lom lom chu itobang ham, ipi natna ham, ipi boina ham, tahi polanga kho um ahin, kan boipi diu ahi e. Ai, ana kang ta diu nunga. Chu. Taj Mahal, Taj Mahal, Hon di. Password hung ngai ta mai chu. Boipi masa na. Kho helou ham. Sangilin. Ama hi, hi sum mo, bi ina mo. La ji la hi mo, la ji na hung ko din. Ka chu, a su na hung pa ka na kha mo. Nga cha ta bu. La timing chu ta pui ti chu ka he tho. Ni li kong te. Bi ina la ji la hi. Masang ai tam kham. Hi a um kha mo. Da to ke sa ku. Ahung pha kit ta mo. Doctor a bang bang ho check kula le bang ho cha. Normal vek mo. Hi le ti hi phut lou, phut lou kha ve ti kha ve ti um sa. A khut kiang kho. Cha kina chil. A tu di cho. Nau ni pi na tiu ma bu thi ho. Hung jol na tiu ham. Ahi ti chu le, a pan ni. Hung jol ho di chu. A chil pon kai am. A bu thi di chu, a thu ho di chu. Tua CT scan ho le kila. Amo, si kala jin le. Epilepsy ti ho, epilepsy. Test jong le normal de. Ai, kham ta lo. A thu ho di da. Ha? A thu hi di da. A bu thi na. Oh, a si bu thi te mo. Hung jol na tu. I ka ti u hi le mo. U te ngai dan na tu mo. Ama ni ka ngai i. Ni dang chu khat le um khan mo. Pui, pui ken. Hi chu. Le ji kha hung phan mo. Soi a khung ai hon um se. A khat han chang. Gam na nai pui. Tuma cha. Ale hospital le ka um mo. Kigo le hi tu hi ali ve na. Ali ve na. Ama chu, e khat ti chu. Ama sa le um le ma. Um sa tam sa. Kei chu, kei ngai dan na chu mo. Ai, ama le, Pathen jal a thei kham kham cha le, Pathen ho le hung kimang kha mo. Ai chu ahilou lam khat ho hi le, a ka kha ta ma ti lau ning ka ta chu, chu beidong ta la ta kha. A do ko le chi. Dang a, ama mi, ama ginna tom ho ji ka le thil chuk thei kha. Khan lo le, doctor ho sanga pao chap na. Ka den sa thei lom pun. A pha joi ka ti chu nang. Jol a bu thi ti ho se le, a damdoi um lou tia. A chen na, a chen na sa sa na chen. A ko thei na um ta se pa. Mini pi ha. Jo joi. Ka prarthana kan. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Jesu min in ka nau. Achilung thilung. Koi din sai. Jesu thisan in ka nau. Jesu. Hallelujah. Jesu thisan in ka nau. Akipu sela chu ti pi mu. Akipu le ma chu pi ti mu chu thong khat a bel phat mu. Na ko the na jong. Ko the na jong. Thil dang um hile manu tu ti tham hi ama kikou. Jou lou ve a. Thou jing ta thou jing. Ana na ma. Ko ma ta ko a ko jing na. Na sa tha ve hi chu. Bang ta min. Oh, Joy. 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 Ha, oh, ha, oh, oh, hitia, hitia chu um lou de. Pathen sa nei lou, ta chu kium mai lou. Na phat na jong ta boi, na phat na jong le. To, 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 na phat nei tu ta sa. Thou tan phat na jong na. Ka sa na noi si deu chu ta chu kium mai lou. Thou boi, thou. Hoi thei na kitho doh di. Thou, thou, thou. Thou go. Thou, thou. Thou ta, thou ta, ko na thei ta chu. Bol ta lou di, bol ta lou di. Ta chu na la min na, na nuisat di chu. Khai le, khai le. Na bol bol le. Na bol bol la hoi lou, na nga ni na. Ka gom na lou. Chi chu, ko, na ko na jang ta, na ko na jang ta ba. Ko na thei ta e, ko na thei ta e, bol bol ta hi o. Mi nan nuisat di, mi nan sinmo di. Tuna hi lou theng lou hom na chu ti bol hi ma. Ti ba khoi khai ma. Ho lou lou. Eh, khoi ke that ti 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 piang yang ti. Mi tampi na jachat um, Bible um ma bu thi ti ti. Keu le khat ka nei u ti. Min nan nuisat di chu. Ni dang a chu ni khat na bu be ma. Ni khat na bu be. Thou jing sa, thou jing sa, thou jing. Thou, thou, thou. Khai le, khai le, khai le. Thangbai tabang. Thangbai tabang. Chun ngai a tabang. Chun ngai a tabang. Kan ngai na um dan. Chun ngai a ta ham. Khai le, khai le, khai le, khai le. Chun ngai tabang chu. Chun ngai, chun ngai a. Thangbai a cha bi ma kichai di kichai. Chi chun ngai a ta chi. Ngai, chun ngai tabang. Khai, khai, khai. Chun ngai ta. Hon sa, hon sa, hon sa. A gim, a gim thei ka pung jo le. Hon sa ka, hon sa ka. Hon ta, hon ta, hon ta. Hai, Pathen sudam la nei dem. Jesu ka tu. A thisan o kikho ta dam he ma. A thisan la ma Pathen na nei, lhagao la ma dim le. Ko le ko la. Tuna ma ha pen hoi pen ta. Pathen na nei, Pathen na kipe ma. Thou, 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 thou. Bol ta lou de, bol ta lou de. Ma am dan chu. Kigin lou ni khat mi to, kibu le ho ti ta kam ta. Pathen nei ngai. Chun ngai tabang ma chu. Chun ngai tabang hat lou. Hai na chu. Koi jan ne ho dan dan chu chu ti kai. Kipa um e, Pathen in namancha jing uhen, kei la kachol le kaboi jing natiuvin, na on phat le neihin call teitei jin kati le ka message tu gei jin nave pouvin, kataona gei, kataona ngaichat, ngaichat napen pa ka on la, eidalha tan. Sin nei ning kit ven kit. Kitaopi soh kei chu kataona ngaicha ho, message in khat jouse kisim a. Ka message tu gei jin nave pouvin. Koi pen, koi pen, koi a ban tha. Koi phone ha. He na ka ngaichat pen pa ka on la eidalha tan. Ga ha sa min. Tai mai cham ding nung kitaopi. Athi tai. Athi tai tu cha. Pathen athi tai. Ala, ala, ala. Hey. Bol, bol ta lou di. Lungthim nopmo na nei em? Hello. Hello. Hello, ama. Ama la lunggim na khat le um. Ni nei ta. Ni nai lo. Ma hai ang chu ngai ta bang. Chu ngai ta. Ko chu ta. Nom min hai do, vai nom min hai do, bo, nom min hai do, bo. Tun la maicham jong kisem kit ding tan, ahung jao nom jouse hung jao tan. A bol um hela si kipong ta. Ba, na chi ka. Na lum lum dia lo la buan thei. Nilhah maicham phat le. Ningai apa neo kahi e, kachate ni adammo lhon e, lungset tah in taonan, na taona uva neihin gel doh te. Kam ni ngai koi nei va, kam ni ngai. Ba koi. Ni ngai koi nei va. Heni ni ngai apa neo kahi e anti. Ni ngai. Ba boi kong sai. Ba boi te. Ba boi kong sai. Kapu te chi to khat te. Koi diu ta. Mana kikhopna i bol kit diu ham. Tung alai so hoi thang chu diu. Koi diu tam. Ta chu boi si bol um ham. Kiti hin, ahilou, ahilou jong, akichi hi, anu jong sa phan na. Alhu, abu thi ti ho kho hin. Chu ahilou khat chu hi, ta nom pha kibol tete theilou hin. Thil kichi hetnau khat jong hin tin. Tua hi, maicham a nahung jao nom u le, koi thei u khuti lou le. Live hi ngah phot ding ham. Live hin bol den uvo, hiho maicham a jao inge ti. Maicham a chu jao nom u chu. Ningngai Lhing apa neo jo kahi e, Heni. Koi ham Ningngai? No, no, koi nai hi uvo. Live in bol uvo u Jona. Lamnei Lhing Lhing neo. Maicham sem khom u te ti ho khuti le henge. Maicham vet thei dan dan in ve vin hung jao vin nang. Ana kikhom khom u te khuti le. Ajao thei thei jao u te. Ipi ham? Na chi diu tam. Bangpi ding ngai lou pia sut ang lip lip le. Atha umna ding bol pi lou. Atha umna ding. Koi den uvo, he Jona. Hin koi hi uvo, sem khom u te. Maicham bol khom u te, thanks. Chomkhat hin bol de o. Praise the Lord. O, hi o, chuti. Koi den o, nangho kimo si tin, si. Lungmong. Keiman vachoi ding kahi lai sia. Hiche ka thusim, hiche ka la. Ken vachoi jing ding kahi lai sia. Ahinga lut chu nopchang kim sung. Thokit loupi. Kum than eipui tou ding. Akoma chenga ol jing jing ding. Hiche ka thusim, hiche ka la. Vachoi ding kahi lai sia. Hiche ka thusim, hiche ka la. Ken vachoi jing ding kahi lai sia. Na lut chu ol cham kim sung. Genthei lengkhoi chu jong bei suh ta ding. Kiging in na hung a jing inge. Aphat a cheng vachoi dan sang. Hiche ka thusim, hiche ka la. Keiman vachoi ding kahi lai sia. Hiche ka thusim, hiche ka la. Ken vachoi jing ding kahi lai sia. Kipat diu tam. Sa be diu ham. Ai ta. Jao nom nom jao thei hi. Keiho jong ka Happy Fel chu na acha bang a, adon jing na. Na fel e, na don le le, na don. Naolen. Conduct chu kei mama kahi tan. Le, kitapna tao kei kahi. Anga, Bible sim nung phat, vahchoi la sa ding nungah ho. Thupi sei ding. Gollhang lolo ma kiti na ma um lou le. Ala nung nung le ala ding tin. Ana kiginpi ding tia, ana sei tin. Tun. Akipah ve pa. Avela nang sunga kikhom khom thei le, na thu le na tiang le na vahchoi la tiang sa khom thei dinga. Kan na tiang pha pha ni musah jing na ni lou ti ka thangvah kit e. Apa. Na thu le na. Hin sei ding hin dang ti le. Na vahchoi la sa ding ti ho jouse nangman. Lau kin hin tia. Ti le. Ka kikhen ka si ding. Ka bon sa. Naolen. Bible sim nung ho phat. Ka hung. Sam 127 chang 5, na lampi Pakai chunga lungdon in, ama chunga kingaisun, ama nabolpeh nante. Psalm number 34 chang 1. Keiman phat jousen Pakai vahchoi inting, avahchoina kamsung toh kichat ponte. Psalm number 34 chang 1. Psalm number 116 chang 1. Kei, ka ogin ngaija, kei, ka ogin ngaija, ka thum eipeh jeh in keiman Pakai ka ngailui. Joshua bung 1 chang 9, keiman ka sol louva nabol ham, phat nilou ham, nami kichah ding ahi Joshua. Psalm bung 7, keiman nanga kisel kahin. Eihin lungdon mite a konin neihuhhing in neihuhdoh in. Psalm bung 7 chang 1 isim bang. Psalm number chu. Psalm number chu bung hilou a. Bung hilou, Psalm number. Khainu jong sim din. Khainu kiging tam ba. Ha? Bingthang. Philippi bung 4 chang 4. Sunai dana kam to. Philippi bung 4 chang 4. Philippi bung 4 chang 4. Nangho. Nangho. Pakai jah. Pakai jah. Kipah thanom jing un. Kipah thanom jing un. Tikit leu vinge. Tikit leu vinge. Kipah thanom jing un. Kipah thanom jing un. Philippi. Philippi. Bung 4. Bung 4. Chang 4. Chang 4. Pathen loupina chang tahen. Pathen loupina chang tahen. Thei e. Segilen pha. Segilen pha. Microphone choi ta, bang ta nang ka hel sung. Choi ta. Microphone choi ta nia. Neo pi ya. Neo pi ya, neo pi ya. Neo pa la. Pui ho neo pa. Ho tang. Ma ba ho tang te. Luke bung 1, chang 29, 50. Ijeh inem itile hatchungnung thil loupi tah eibolpeh tai. Amin jong atheng e, 50. Chuin ama ginte chu akha khan nusit nom te jing e. Luke bung 1, chang 29, 50. Thajah pat Pathen peh tai. Johan bung 15 chang 1. Keima lengpi gui tahtah kahin, ka Pa leilouva apang e. Psalm number, Bible khen sina Pathen ka thil ta. Proverb bung 28 chang 11. Mihao chu ama le ama mitvet in achingin akigel jin. Ahinla thil hetkhen themna nei mi vaichan amatdoh ding ahi. Kakipah e. Jacob bung 5 chang 7 apat chang 8 chan, athupi, thohhatna taojing ding, chang 7. Chuti hijeh chun sopite ho, Pakai ahung masang sen lungdei hat jingin. Veuvin, loulhum mi khu aleiset gal tah chu angah jing jin, gotwi lha masa le gotwi lha nunung amu kah sen alungdei hat jin. Kakipah e. Aphanai, aphanai. Proverb bung 1 chang 7. Pakai gin kiti hi double P hi. Double P hi. Mingol hon vang. Mingol hon vang. Mingol hon vang. Mingol hon vang ki gre chatna ni. Sang bo ve. Proverb bung 1 chang 7. Psalm number 30 chang 6. Pakai in phatecha eibol jeh in keiman vahchoi la sange. Pakai in phatecha. 30 chang 1 lai chu ti. Psalm number 1 chang 1, migilou te thumop bang chon lou. Psalm number 1 chang 1. Migilou te thumop banga chon lou a, michonse te lamlhah a jong ding le lou. Mi jondai nung ho jong toukhompi lou, mi chu mi nunnom ahi. Psalm number 1 chang 1. Nge pina tu. Umang. Lo lo na ngan se nam lo. Aloi ho chu. Ka u te ni ama te ni ana se chu. Ngan se lo pu chu khat. Asa ya. Ai, je ke kichi lo ya lo na tan te te ana. Ka di lo pu chu. Thamna te ho, alem a pat neo chanin. Jingkah devotion nei a toh vai i kihopna an hon, tui thal, atao, natong, chikim kian i kihopna a. Pathen dam nei pi, damsel a. Tujan pha, mi tampin tujan insung kikim in mu nom jong mu thei lou, dimset in te. Eiho ji phat ji u, Jesun ei lungset jal uva. Phat pha mu hi. Jan lhah ho bang chu ahile, lungkham jong um in, chol jong um in, lunggim jong um in na. Eiho sunga Satan in thina lhun ding, suhmol pou ding, ahile, Pathen mite chu eang bol tin ti chu Satan natoh ahi. Pathen in ei vengdoh uvin, ei hoidoh uvin, chu ho jouse jal in Pathen avel vel in thangvah uvin. Kipa um in, chu damna hinkho eipeh uva. Itona che thamna che uva nilhum gei ei umpi u. Hon langa chat theina toh ho. Mama holoi, Thangboi holoi, Baba holoi, Minjit holoi hin, an hon tui thal ho ihiuvin, taona mang loi ihiuvin, Neopa Hoinu kiti ho, ana mo to to ho jong Pathen phattheiboh, khat le ni be ana mo to jong hithei lou. Athua pana bazar langa pum thei a thei ka la pa hin hiti chu. Pathen mun chu le tu jana ima tho nai lou. Jan lhah imu, jingkah imu, sun a imu, tah jong imu, jong imu, jong tin chikim kei ve. Pathen ei lungset uvin na. Itohna che, ithamna che, imutna che, itohna che, vai umpi ve. Kipa thu in sei ve. Tuni lhah chu CFCI program ichan lam ihe po. Jan langa pana hun hung kidal chu kamang ta. Hai ka hai lhah nai lou. Koi pa kisei na kamang kisuh lou, chuni chun kei kamu lou. Mang kisuh lou ni le. Nin ko nu ata dia chu kifu lou na. Kamang sit. Chun kei kafu mo dan dan chu. Kamang ai pangal gol lang ni ni suh boi chu. Tuni lha. Oi lai ta mo ban. Mei ban ka cho chu kamang ham ka ta ma ka giam chu. Lam hana ka lhai lut nu le. Dukan i lut nau chu. Achu tabang bang khat chu kamu, mang ai bang a chu kalungthim chu anom mo te. Kanunga hi, kamang dunga hi, mang chu chi pi pangal gol lhang ai lu le tabang, he, Meitei gol lhang imu a, ikihoupi le. Message hoilou kahet ji chu. Bad news na. Chu nangni na kinan. Ama lungnom mo ta ikoma hung houlim, ama lungnom mo ta ikoma hung houlim ti um ji chu. Tuni chun imang chu kichepi chu idei pon. Hita chu, tuan kamang ahoi mo ta da jingkah a, iloinu khat nunga ka chu tika le, kalungmang jal chun. Kalhu khan na, kalungmang dan chu. Iti hin, koi ka ho he kipunan, koi hinkho he kipunan, di lhung lhung hin ka chol. Ngol hoi ta ha u chu. Ai ta ka nian jouse kipuran khat na kun. Na pa thana hola cha ti lo ba hin di dan. Mangkhulin um chan ka ba na ka pu na, Thangboi um chan ka ba na ka pu na. Tu ka di le pung 6 ma ka kitho chu, in vial ka jing lhit khe u le. Atong a ka jao lou ti ba ka pan ma ka kong a bang cham. Cha ti ho pa cha ni mu na, na la ho in vial ho na nian lheh jing in, ka jing lheh u le, sing bol u le, anu in. Hiti chu tuni hin command dan u chu hin ahin la ta ka gel le nom ta chol do ding a em hi. I ho phat ji ei koi ti ka sei do. Le phat mun chang ho hin phat mun ho hi pian lo te hin na Satan natoh hi. Tuna hi an lo lom thu sei ding na kidei. Aji um ahi. Pathen a go na hin na. Ama ka sei do nom ama hin kong step a la nom Pathen a houpi na um de. Hiti chu Satan in gangchal a hei koi kit na, tuni tah chu in lang chi le chu ti som chu ka gel le Satan natoh in ka gel na. Chu au pa si jong le niseh le thangcha chi ahi. Ahile tunia chu Friday a chu in lang chi ni an son. Tun ha ama program hi na. Hichu Pathen ama aseisah nom, ahoupi nom na um le. Mihing hi koima cha lhing a kium pon na. Hia chu phat mun chang hung phate tai lo diu chule kipa um tah chu he pute bang. Eiho joh iche diu. Amaho koma na, ikitilkhou sah diu, igatou diu. Kiphalam tah igam diu. Amahon akeng kon kisut jiuva, kiphalam tah hung val u. Ilhah khat ding le touna chauna nape lou. Kot bul a he pu touna dia, thara na tousah no lai kha thar nga le se sa ta na kiji. Hichu bang chu igel le pu na. Tun ha hung kai hung ho chu. Na kile lang uva chu, na kikimu hinam, na kilhon uva chu, koi na ral ha um na het uva. Koi koi nei uva hung chu. Chochoi toh, Lhingnei neng toh, nang nahi lou. Lhingnei lam hoiya mam nahet uva nache uva chu. Achu chu nalha jeng u. Nupi khat toh ta chu nalha jeng u, na Lhingnei lam chu. Hiche lai tah chu chu navat na, navat lou le la hung um pouvin nati. Achu helou chu la hung um pouvin nati, chu chu nahet lou. Gun kai uva nahung kilhon uva, naloinu khat min gu mang ta jong. Hepha lou a naral ha jeng uva, naho tai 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 nakhal lou chu ipi um. Umdan ham chu chu. Lhingnei lam min apui mang a chu le nati talou. Achang hung nante nati dan, hoi nahet lou. Atai banga nasa chu chu nahet lou nai. Athum uva chu kimat chana leng jal a Lhingnei lam chu adalha. Kavele nupi khat in akoi a kihoupi, pi pi nadam kati le gam la lei dong e. Mihing jong hin nadam nam Pathen nalungset sanga chu ase lou vang kati na. Ipi chu kadong, ipi chu kasei, ipi chu titi dam ti chu mihing te lunggel chu. Ahi chu kavet le achang sa min amat tan phat na chu gari a kakum lha ama chu katou lou sa le. Anunga chu khat nu chu kitung doh kit. Gari a chu eu jal kit. Hiche hin dan lou hin anei lou. Pasal sese nakilhon u le nakikimna um thakhat na nakilhon diu o. Mi lah a chu seipu chu dalha chang sa um sa lou. Baba nang chu dalha chang sa kilhon ding. Ale mi li nahung uva naloinu min man chan ta nadalha chu dih talou chu chu dih lou chu. Hela hu ma um dan, group ma um dan, team ma um dan. Kasei sei jeng nakijil diu. Hiche chu dih talou, hia chu kei kei nga hepi toh kahung lhon a, amaho chu gari a kahin tousah. Hiche chu insung hin maicham teng le seina tah kana koi hin, hiche chu insung kikhopna a lou thei lou isei ngai na le. Hiche tabang chu umdan dih lou. Tun, jingkah le mi khat hin ni mai get mai khun koudoh na thei peh nam diu. Akoudoh na mu le najui diu kaham, ipi sem ta na gavet diu. Nahet uva, het ngai. Hiti chu, lai kichin dan hin dan chu. Pasal hong chu mama chu. Ma khun ipi bol am ipi nem, baba na het ding. Baba koi te kimu to ipi bol am nahet ding. Hoilai lum nom am, ipi ja lum nom ham ti ho bol nahet ngai. Ai, ma khun le ho ka thani ka koma gi hon talou chu. Khat pan phone a amu lou chu, ai yo, ai yo, ai yo se ne ati le. Khat pan, lo, lo, pa, bol de ne so. Koi ki cha da mai, ne chu ne chu na. Ai chu ta dup na happy a hana ni hana. Hiche chun ichan gem khat le lhagao hi ko hon hi. Khat in aboi ati le kihe hon chu le na na. Ni na lai ka koma dum di kichu hon na ya. Ahung lat le hen, in dar hana, i be hana, jan kim kim na, tang ka kigin ji chu. Ahung kipat di le kei in be masat pen, i mat man le pha ji. Amang phlin amang pau di eu din kitaupi. I koma lut le ol ja ta hi ba. Hi langa hu jang hang chu, i khom u kai sa. He gong, he gong. Guitar sang ni nge sa. Mang ni so bi se. Dai na, khat, sopi ta hi. Sopi le ba la pakka. Ta fit somi lai bel la pi so pakka, ta ka bel lai pu ka se. Ka no so Kim Boy ti ti ka ko ham so ka he. Kim Boy ni lungset na sa na, ta, ta, ta. Kim Neo to, Kim Neo lai lu ma, Kim Boy lai lu ma, koi Kim pi na se. So ma na hi sa na. Na ba phat pi la ba, i mun tu. Bang e! Bang, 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 bang. Hoi, ya. Hello. Oi, ta chu ka tha bol. Ba, ba ka din. Ai, tipi chu hi va mi na. Ko an ma ka hia lo na ma mo ro ko ko thang la pan de. Ki go la sa ke phone ki go phone kal go ya. Phone la ja ko pa. Tum na noi la na tum. Chu. Go la mo na na. Chu chu hi lo. Ania pang la ya lum hi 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 ko ma ki li li na na khalang ko non. Hau li na. Ko na ka ya ma ngai dam lo. Ta pa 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 pa. Pa pa pa. Ke ji kha na ke ji thum thum pa pa. Alo lo ko ma ki sei pa ke ji kha ba ke ji thum pa pa. Nga kha na nga ke ji kha na ke ji thum thum. Thik le chu ki chu. Pai mu lo ta ama hi. I sei pa ke na la nga ko eu liu ki ja ma neo pe nei ba mu le eu ngai. Go lo go na le. I ki si the diu hin dan chu le numei ho jong chon dan um dan. Ni ngai ni nga pa na na bon ba na. Sweater lang kiso lo ni khat. Numei sweater la ko kian ma la kin ni ta ta ko. Ka pun, pasal kiang ko ka in cho kia le. Kiang ko ka sang am mu lo ka ja pa na jong ko ki pasal sa. Ama jong pasal bang ti si chu het lo chu Converse ko kan cho. Ja bu chu ke pasal te ta lu ya la de sa ni pai. Hiche chu Satan la to kha na. Ta pa na man se ngai. Van ho jong ta to lo lai khia du. Pasal van ho hi ka lo du. Na le chin the ta chu cho cho jong. Ama hi in lang chi ka nga la ja ja na bol hin ta ama ho ni ta ta pi jong to ka am ngai du. Nu te bang ke in tin. Anu apa na ham ti na chi ham ti sa lo am ta na. Koi ta bang ka. Thu la kha YouTube ma pa na na mu me na sei pi te te na. Henglep langa mi a hol dan uva ma lo he. Jinu he. Uma liu a ka phone na chi pa na mu ko ma ni ki hol ka mu. Ai chi dan a ma ngan ko te. Hol na hol da la hol mo ham la kai. Ko ya ma chi mi ham mo mo ti te loi ta he. Ai lo le, ka lo le tam ka ni. Ni lam dan a ko transfer lo bo ka. A ko ma nu ba nei le. Ti ha ngai pha niam nu nga lai dan a. Ko thang khat man ni ki het. Ya nai ka sin sin. Ni le ti ba si ho gial ka ti lo. Gial bang gial mai ti lung gial. Iti hi no na hin dan a hiat so. Hoi nu hin kei, kinepna songpi kei hin mi sulo. Ale hoi, thong hung thi lo ta mo, na nau ti ko ka ti le. Thi jou lou chu. An hon le langa mi ho bia ka that ka si hon nang ka si ta mo ka ti. A bol pe lou chu. Ai sei leu sin chu. Ai ti ni lo. Tu na tu na to la na dinga chu. Mi ja lam ka kitho ka na phong la. Ana mi pha sei ngai hi na. Mi hi boi jong la gilou khat chu amai mi pha hin. Pai nu hi a phal ma. Tun han Bible chang khat an sim hi ta hi Bible chang sim sa ding. Ula pan tak ho jong an pu ding ta. Na chu chu hin. Chule jinga hi. Neo pa hin, ka hin ko bei kan kap se na ti. Ko me pu lo ka thei he. Ani pu lo lo. Ai ti. Ni ngai, a ka chi di le chun ko lo ya, pu lo ka chu kha ki to. Lam pi ke na, ke na, ke na, ku tam ki. Na pu lo lo le thei lo le. Abo, mun khat na ko kitup chala, hin tun na na, a in sa khun sa ni. Sa si na mi na vet ding an te. Koi koi na si du ham neo pa jao na, si da mo na jing ai ma ta a. Ai ni chana kisei a ka ching lang hi chi got lou na na. I chang su tao na khat na thut lou tin, ni khat na hin kho dinga. I hon dam sunga thil khat i sa lu. Itup tabang na mang kap ching amu igel a lai na jong ani na inui thu. Jong chu gel thei thei chu hin ko ama adam sunga ta ta chu chu hon service ka mu ana. Hoi lam hana jong ko pai pem khat itiu tabang bang ta chu chu gel le jong chu gel lou thei ka kigel di te. Chu hoi pu hon. Ita kihou phat ta mo na pu ni pa chu. Dania Put nau ni din se. Pu ni kisuto tam ten ta. Sei kun la na pu lo. Khang boy so. Boy, boy. Ha, na, hi, pu so ni. Pu so ni pang tu pu te te tin chule. Sunday jing tuni lha le jing jin phat tuni lha le kigot nau la chom nan phat ho so. Chu chu ba ba. Kim neo le sei pu vang kihouto rom rom jing ani la. Sian na bang khat neo le khat in me la. Mong sa na lha pan ni si na mong si la. An si ka pha si de. La la tu ma. Ni kigot. Sei pu ni sei pu ba khat ve sa kisa pu la chum chi. Si a si no ti a kai na la thu ma sa di sa. Ko ma na ki ko. Ke hi ke de ko ko ka pu lo ni na ka se cho. La te. La kisai te wa sa ka. Kisai te na gel. Cho choi ho loi lapi. GMFDI te na ki ko. Sei pu in van gam lu. Ang ni lo la thum ki ging wang ding. Na lamkai pau la sumol pau ni sa ni. Hamcha na di wa ne na pu lo la sujum de ni sa ni na. Ta hi program ni nei vin Sunday ni a. Jingkah langa Navodaya kiman diu, school a na. Nilhah lang le bol jang ahi. Hiche chu lapi group song chu. GMFDI ti chu na le. Hiche chu hoi kata group song kiti te le chu chu i hua mong mong hi. Mi la thum chu thu chom i hon lai ni tai lapi ni vai tai o. Hiche hoi kata na kijil diu ti chu. Kan hetsah hi kan lang chu le. Taona i het be diu jing nikho. Taona di phat i nei nalai uvin. Ahetsah lou ngon ji uvin ajeh chu. Message hi mi som ahi tapon na aja chung ahi na. Thil kiti hi ahung heavy dan chu. Viewers hon jong ina hin. Message a taona hin ngaicha sese chu java lam dan chu. Pu phone a jong kei phone a jong chu chai le. Mi jouse chu khat cha kitaopi jou ta. Tua jong ka dammo uvin taona ka ngaicha uvin ka nao athin, ka u athin, ka ni athin ahile hospital ka me ti ngal chang in chu chu abona kila khom a. Amaho di gel lou hilang jana kikhop sese ngai lou hi kilhagao mi sahna le ka ta bia. Jan di kichol thei chu jingkah thok la ni lha. Kia kitao a kikhom a na. Jana jong kichol thei ta ahivanga, nilhum keiya i lho phah lou, i chup phah lou, i kihoupi phah lou ho dinga chu jana hi kimang kit. Hiche chana chu lung oi lou jong le ba kilo ta. Taona hin ngaicha, dam hin ngaicha ho message a, voice a, chule i kihetto lou vanga lai mun hin ngaicha, Pathen in lunggel abona musoh kei. Mun tina taona hin ngaicha ho jouse ding deisahna le. Taopi, nan taopi nge akiti tin le taopi ngai na. Hijeh chu kitao ahi tuni lha hi. Amaho jouse abon hin o. Damlou taona hin ngaicha jouse, chule daily a diary a kijihlut ho. Chule counseling a hung jao ho na. Chule next counseling dinga kijihlut ho jouse dinga tuni lha. Amaho dinga taona hin ngaicha kit uve. Chule, jani nilhah in, isei bang taona in guitar ho, drum set ho na. Pathen koma tao tin, Pathen eichopi ding tin itao uve. Hiche laitah chun isopi Kikim ama jong ho tabang disable ahi. Ajipa hin, message ahin jih in ken drum set chana nge ahin tin. Kipah ve nikho nu beng soh kei ve. Ahivanga ama hin guitar, electric guitar khat hi 20,000 val chu na, lead ho idoh chu. Akhuti le, Pathen in electric guitar chu ding in pe uvin tin drum set chu 60,000 ma kipan ahi na, khet thei mai mai chu. Hiche ho chu Pathen in chopi ding mi in pe uvin ta itao ahi. Isopi pa chun eingailut behseh, eilungset behseh jeh chu. Kin hin chon a ngen ti chu, ana het khel a, electric guitar chu drum set ana hisa na. Electric guitar chu cho dam, cho lou dam vang chu ka he pon. Drum set hi tu tai pai mo. Ne thei va. Thama ka na khat thei u ta chu na go hi long. Ata pa khu hapta khat tabang na ve a hi le. Chu chu. Tun concert bol u tin na. Ipi ham bol u la hin hoi dei tan. Pathen koma tao tin. I lungthim a kinepna nei. Khatvei a i sei bang uva chu, i ho jouse gel a hi, koi koi ham a cha thei jong hi lungthim a i select kibol ahi tan na. Hiche ho chu i lungthim gel pumin Pathen koma tao tin, drum set tah i nei doh theina diuvin. Tuni khan Pathen kom lhun utin, chule guitar hi, cho hi le pe mai mai hi nei tauvin ta chu, tia nang bol ji khu. A bass. A bass to. A lead bolna. A bass to a lead bolna. A lead, a lead. A lead. A bass to a lead chu. Electric nga hi cho na. Ni a, hi chu. Electric guitar ni to drum set hi tuna Pathen koma i tao diuvin na. Pathen in pha sa a, atah atah pa na khoi kha le ka gel a nom na sa di dan dan. Na kihou le le va nan hol di ka gel a ka tha nom le. Eiho Pathen a vaicha poi na. Eiho Pathen hi jou lou Pathen, vaicha lou Pathen. Achate taona sang a phat cha pi ji na. Hiche Pathen koma chun tao tin keyboard vang Pathen lungset in, ina nei tao na, na jem a dia ke ni ke lam. Ta i dei chu drum set kho vui ke na. Hiche chu. Chong le ken ka di khun nunga hon chen chen ta khat ho khun a tun ta ki khun a kilo ho ko pi ha chong ko pai mo na. Ai kichi pon hong ki ni. Hiche ho hin. Ipi ha, ipi na tiu ta musician party, band party na. Band party ka lim te te ngai. Kiam nei tiu jong le. Party ham ni na bol le la ho le khom le pi le sa yin du na. La single la so na track jui ta no live nga na sa na. Hiche chu. Tuni ta gel doh kit u tin tulai i jil u jong ahi in. Chule ei hil thei diu guitar hi, keyboard hi, drum set ei hil thei u jong din cha lou va. Hoilang khat a khat le ni beh ana lunglutna mi khat kihil le ti um thei chu na. Hoi tabang a hi um a, ni khat ni mi chang le ti bukim lou ho. Drum set ka hil ing ka ting, keyboard ka hil ing ka ting. Ale guitar khoi dan. Kipe doh nan kiphal nan ni khat ni ni beh ka hil ing e tia, a ki offer lam jong le Pathen koma tao tin na. Khat le ni beh ngai hung hil be thei na ding. Chu ei hil diu mi koi dan di nei pon na. Oi Pu Mang ahin, oi Pu John ahin, oi Pu Pamin ahin, amaho thum in na hil u ahin. Oi Pu Pamin jong duty jin a kile tan, oi Pu Mang koi jong tol a che tan, oi Pu John in taona khoti man le khat cha ong om ta po. Ahi i kidan to to ahin. Ken ka hil ka lai ma dang jong hana het be di be nam ta pon. C key le D key chu ken ka het be na hin na, te ni na te te pe pe di ngai ta. Song chu hin tin, tun lha taona i het. Chule, ka kipah in bu ka mu a hile. Ka pi in jou lei le bu lei ka mel a ka vangset ne ti. Ipi ham ka hai, ka hin ko nom in ka tha pi na, ka u ka bi in. Mihem in lungchang a nei a, i lung a thim a, kitah na nei pi, Pathen in jong na to ti ka mu da. Na boi nang jal hin, Pathen ka thangvah in chule. Automatic nang dinga thupi tampi sei ngai. Na u te na nao te ho ve le chun na lai nei. Tuna lekha ho te kan sim loi loi nang, service bol loi loi nang. Thakhat in nang beh hin, chini ke la khat khat beh hin, sponsor beh hin, ka hin jou rom tu. Ho pu jong, kan tilkou kin, kan hala nan la ding kan deisah, ka kipah e. Ka kipah e ti ka chu sei di dang ka nei poi kin jong, chunga. Chule ka pi le ka pu kingai nem tah na hung hana i kikhop khom hi anu. Na jo chan in hung ji ji vin na. Pathen i bel, i bel lou hi kikhen na. Eihon le imacha, naho phatchomna thei, suhhatna thei la kinei pon. Ka pu jong ka lungset jin. Ipi ham, ama Covid ahung dam toh a pat hi, thanei louna khat. Achol chol tabang khat a ka mu chu. Lit toh pai jang lou khat na. Chang hi apu jong taona kop mu tin. Natu nachate ho natilkhou pem khat nasei le nom kasan in akinui jin. Kipa um tah hi apu jong damsot a kum 100 val a dam ngai na ma jong tao. Chule khosung veng sung, eiho veng sung a meithai jat ham khat um, chagai jat ham khat um na le. Eiho nam hoi machan jong ipanpi jou poi. Acho ding jong taona neiu tin, chule khosung vaipo haosa ho ding gamsung, Pathen eipehna mun ho, Pathen loupi kiphon ding chule. Ineisahpiu lai mistri ho damsel a, gulah, thinglah, tuilah natong hiuvin na, mistri hon damsel in ajona diuvin tao tin. Sum le pai nikho tha hin podoh a, eisahpiu ipu pau ding jong tao hitin, Pu Lenkhou a ding, ama le insung mi tiang Pathen damna pe a, ahi chu hon nikhat nikho tha hung kilah jou lou ding na le. Isi a cha na ne thei se se cho va. I bui go na. I cho la ni ma cho. Hiti ka hi jeh chun hoi ima cha hon taona i nei ding chu thupi pen hi, chana kan phon hihen lang, jing nilhah phat ding toh, hin sat min tin na pon tun lha taona mipi a ding taona ngai cha ta, ti taona ding, na pu jon in taona hin na, ti chu ka man so na hi o. Hello. Kipa min, kikhopna hung chaina lam hin ta in. Tun ha phat mun chang ho jouse chunga kipa thu i sei. Jing nilhah ding hin sep peng ka ting. Tun ha conduct chu Mamang hi chu ana. Jan lha chu koi ta. Baba tham. Pasal lang hoi tol diu ta chu ana. Jing lha Thangboi na. Jing lha Thangboi hin tin. Thupi hi tun nilhah chu nilhah hi Thangboi, Thangneo. Thangneo jing lha thupi ani pa kibu Thangneo. Pa Thangneo. Ban le lasa hi pasal ho group mama peu te a. Teng lha nunga ho hi, chi chi jing lha program hi sau tin. Jing hi kana pum het pha kin hin jing hi lai ministry a tao khom nai neu chu. Jing hi hung hi kit dan hi ta in. Na het ba ma? Group ma na vet ba? Oh, chi chu amun a um ho jo hin, ina het ji lou hin. Loi hon program gon tu sa, ana koi u hin, jing le, Aijang a um, Pa Thangboi teni nu a sin an phone han na ka he en kin. Jong lha chu hin podoh ta vinga mang mang e ti. Nanu in advance a payment a bol ta he. Chi chi jinga hung diu. Chule tao khom dinga jinga hi janam khat hung kikhom di hi vin. Loi ho na. Acha muna um ho hi ready sa bu na ma neu le. Pung jat nunga kipan ji ham. A thupi. A boi dan hi thupi kho kei pi kit ni. A phat dong jin veu hiten na, hicheng chu taona na, na kop na ting jinga, tup ta phat ni man na diu. Tin thai ni langa program di ho che le, na nun an sei ta in. Amen. Iti ma bang na tong ho na pa chan an na. Ma mang hi. In Thangboi hin ministry ho hi in, a hat thei mama jing min jan hia chu, mi jan um ta khat chu ministry hon chan ngo lou hin. Langa mi thingpi, thingpi tiu le lai nunga hon thingpi helou. In vela thingphung lin ka hol lo ka. Thing ana hol pi da. Cha tiu le, mi thingpi tiu le, chilanga Jiribam lang nunga ho. Hoi lang lang. Chi gam chom chom a um nunga ngen ti koi. Mi chilai a mistri ho chu Lamka mi ngen hi. Thingpi tiu la het lou. Thing ana neh sah di chan. Cha na ngol lo. Cha na ngol lo ke yo. Thingpi cha ti na hen na. Ta cha ni hen. Hello, tampi um dan na hen na. Thing ta ba, iti dan ba thingpi tiu ham na. Thingpi. Hello, dinga che thingpi che, thingphung a le na lin ti na ta kilou. Ai ta sa. Thing ana neh sah got na. Thingpi. Ya, neo pa jang tu la, tol chi chi jing hin sap pa jang hin na, avang pha le jing hin. Che khu, ave nom jang tampi na ngau ahi tan na, hung kilha va de tan. Kipa min, tu na ha, i kikhop nau, anom in Pathen in umpi vin na. Na nun jang tilkhouna nei in, boncha phatchompi diu tahsan um in. Ti ho jouse avel in Pathen in phatthei boh peh uvin tin, in kikhop piu jong ijat ham khat um ahin na. Ai, keiho jong kahung jao nom ve ti jeh chun. I kikhop khom u ahin, tulai a, jong hi Pathen loupina khat ahin na. Phat chaina dingin, nangho lungthim a taona hin neiyuvin lang keima ogin in hung taoving kati. Damlou hon nang koi koi jong le taopeh nau ana nei u hite. Hallelujah, loupi pen, lungsetna le ngailutna dimset ka Pau hingjing ka Pathen u. Na lungsetna kidang tah nei chan uva, ka lennau vannoi leiset, boina tampi, chi chom chom um jongle, chulai muna na chate ho, na lenggam na ka toh nau, na lenggam ka ngah nau. Tuni nikho chan boina le hahsatna ima umlou hel a, na natong thei le, na kin a kilam thei le, nangma hou thei a ka um jeh uvin, ka kipah uvin na min theng loupi ja um tah kahin thangvah uvin ahi. Tusun nilhum ken jong na mapuina jal in Pakai, keima panmun cheh a boina umlou hel in, nilhum in phat teho nei mansah uvin. Tuni lha jong insung kikim a na maicham kahin belkhom thei uva, chomcha nangma ka houkhom nauva mihem ka hiuvin, ka khel nau jong um khante nei ngaidam uvin lang. Ka hin seidoh, ka hin sahdoh ho ka bonchauva ding le, YouTube lama in kikhoppi u sopi ho ijat ham khat jong um in, ka bonchauva dinga phatthei nei bohpeh diuvin ka hung taovin ahi. Hiche lai muna dam ding ngaicha nanga damna um e ti tahsanna jal a tuni nikho chan geiya hung min list kijih lut record book a tampi sang tampi aphattan. Apat patna damna loupi kiphonna tampi jong ka mu uvin. Hiti ho hi keima thahat le thilbol thei vang ahipon, thilbol theina vanga nanga kon damna ahi jeh in na min theng kahin thangvah uve. Ahung jouse tujan in athah a, angaichat dungjui cheh uva mal na som a phattheina boh a damna napeh diuvin avel in kahin taopeh kit un ahi. Ahung theilouva mun gamla tahtah a kona chi chom chom a taona hin ngaichang tampi aumin, message hin bol, voice hin nang, ahilouleh chi chom chom a call hin bol a dam ding ngaicha khoh tahtah ho jouse jong tujan in amin cheh in kahin phajou pouvin, angaichatna dungjui cheh u le atahsan bang tah uva akhel lama phattheina boh a damna napeh diuvin kahin taopeh kit un ahi. Tujan khovah a kacholdon diuva nachate jong kabonchauva nei umpi uva, eisuboi umlou hela, tahsa lungmong a kipah tah a kacholdo uva, katahsa diuva cholna thisan kibena hi jingkah khovah pha neimusah uva, jing nikho lam tengle athah a, thathah toh lungthim tah, thah toh namaina kakinte ho aban jop kit thei dingin kahinnau le kaphat ho nakhut a kahung kivopsah uve. Hichan gei neihin puihoina chunga kipa thu kahin seiyuvin, kabonchauvin lunggil tah in Pakai kangaichat ho nakoma kahin lhut uvin, kataona ho eisanpeh diuvin kabonchau thakhel in nasuh in panpi ngaijatna chu eihuhhingpu Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Amen. Thank you. Jing nilhah le hin kikhop kikhen khen le second session um ding ahi. John le vale kou diu. Amani pipi an po ham India thusoh phabep na. Ne thei va India sunga thusoh phabep John le vale hung ding jing nilhah le mu thei am le. Nyau ki chu bye bye bol sa bo. Sitru. Ei kikhoppi ho, viewers ho, mangpha than o. Sweet tarum ham, sweet drum ham. Good night. Nabonchauvin sweet tarum. Nabonchauvin sweet tarum e. Phaten sei ta, hetlou piu chu. Good night, nabonchauvin sweet tarum. Jing nilhah le hung kit uvin ti ta. Nilhah le hung kit in ti o, jing nilhah le hung kikhom kit uvin ti o. Jing nilhah le kikhom kit uvo, nabonchauvin good night, sweet tarum. Good night, sweet tarum he. Music sweet tarum a he. Sweet tarum a ti. Au. Sweet dream ti. Ti lang lang hi tong ki off nai lou a chan. Ai kate, mi tampi in kikhoppi u la. Ai kate. Mangpha neo pian ti. Oja pu le lem jong hung jao jao jing ta la. Sonia Khongsai, hello, U Neopi, good night, you too. Nangho toh kikhop khom nom val e, Naosi Haokip. Comment hoi tah tah tampi jong ana um e. Kipa um lheh jing e. Live hin ve a, kikhopna hung jaopi ho jouseu. Comment sai tah tah hin pe ho. Abon in, in sim gi hi jong le. Kipa um in. Nabon chauvin ho jong Pathen in phatthei naboh tau hen o. Ani kichol phat tau hite. Mangpha soh kei u hite. Kan tao kop mu ve. Mangpha vo. Mangpha, mangpha nabon uvin mangpha dam le jing lang le kimu kit tau te.